Teripon ang maabot sa 1,000 estudyante na delegado kan man iba-ibang eskwelahan sa reyon sa formal na pagbubukas kan Regional Schools Press Conference o RSPC na ginibo sa Ibalong Centrum for Recreation ngunyan aldaw. May tema na aktibidad na From Campus Journalism to Real World Journalism, Shaping Minds from Schools to Societies. Ang delegado kan Masbate Province na Sir Earl Kenneth ug mananggad na sa primerong pagkakataon nakabali siya sa regional competition. Nung pumunta kami rito, na-training again po kami para mapagandang talaga namin ang balisahan na ito. Kasi isa ito sa pinaka-importanting balisahan sa regional. 13 ang delegado ngunya na taon, anom hali sa Province Division, asin 7 ang City Division. Sigun kay Joan Lagata, Education Program Supervisor asin Regional Coordinator for Campus Journalism, maugmaan pagbabalikan siring na kompetisyon. Urog ng tulong taon man ining napinjente, huli kan COVID-19. Aminado sa non-opisyal, handal sinda sa estado kan Bulkan Mayon. Dati, nakaka-prepare kami ng several months, but this came too soon. Bumabalang yung order that we're going to conduct the press con last May. Tapos we don't have sufficient time, so ang daming challenges in the Kanda kasi magdi-division press con prior to the regional, and also yung challenge of the preparation prior to the national level. So kulang ng time. Hunyo 11 nakatalaan na matapos ang kompetisyon, kung saan maaraman naman ang magiging representante kan riyon sa papaabot na National Schools Press Conference na gigibuhon sa maabot na Hulyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.